Гьали ахырынчы гьадис шу бёлюкде. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الأشعريين إذا أرملوا في الغزو, дей. Ашъари деген бир тайпа болгъан, къавум болгъан. Пайхаммар айта шо къавумну гьакъында. Шолар فرغ زادهم, дей. Давда, къазаватда ашайгъан ашлары аз болуп битген заманда деп айта. Яда قلت, яда битгенде, яда аз болгъанда. قل طعام عيالهم بالمدينة. Яда оьзлер турагъан юрту, масала, юрт. Къара, бу ким буса да айтаман чы, билмейди. Масала, будайлыкъ аз болуп къалды. Ашамлыкъ ёкъ адамлагъа юртда. Ма шуланыки де ма шу масала. Ашамлыгъы юртда аз болду. Гьали не этейик дагъы биз? Бизге шолай болуп къалса, муна Пайхаммар шу гьадисде уьйрете тура бизге. Не этеди ашъарилер? Шоланы макътай тура. جمعوا ما كان عندهم في ثوب واحد. Оьзлени бар затын бир ерге жыя деп айта, бир затгъа жыя. ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية. Сонг шону пайлай эди оьзлеге бир йимик, барысына да бир савутдан деп. Масала, бу 100 кило берген буса, гьа, сен 100-ню берген, сагъа 10-ну беремен. 10 кило берген адамгъа сен 10-ну берген, сагъа ярты килону беремен деп тюгюл. Шу ашлыкъ геле тура чы. Шу бары да оьзюнде бар затын Аллагь учун чыгъарып къоя. Тенг болуп къала бары да. Ну, барысына да етише шу баракат, узатыла. ثم اقتسموه بينهم في إناء واحد بالسوية فهم مني وأنا منهم деген. Шолар мендендир ва мен де шоларданмандыр деген. Ай, янгыз о къавумдан тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: ким халкъы жыйылып, шолай ашлыкъ болгъан заманда, къыйынлыкъ гелгенде бир болуп барысы да, имамына да тынглап, шо бир затгъа гелсе, шо бир, шо затны этсе, мен шоларданмандыр дей Пайхаммар. Ай, шоланы мен сюемен, шолар да мендендир дей, оьзюню умматындан санагъан. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин, я Аллагь, шолай Пайхаммар бизден болуп, биз де Пайхаммарны герти умматындан болмагъа. Амин, амин, амин. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.